Uns wurde vor die Füße gespuckt. Eine andere Wahrheit. 27. September 1956. Kann ich heute die Birgit lesen? Nein. Lasst mich doch... On her first case. Still, functioning free press is simply crucial to the... Wait, shh, I think she's coming up. Good morning, Miss Katz. Have you seen the news yet? Nee. Der zweite Zeuge wird bald eintreffen, informieren Sie Herrn Bauer. Ja. Wir haben einige Akten erhalten, die von Ihnen erbetenen Informationen über Herrn Kiebitz hätten enthalten sollen. Leider sind sie bei der Bombardierung stark verbrannt. Ich hoffe, sie können noch von Nutzen sein. And I know. Ich habe einen Brief über Herrn Faltmann gefunden, der einen seiner Untergebenen und die Gestapo betrifft. An den Kreisleiter Herr Schwarz vom Chef der Geheimen Staatspolizei Gestapo. München, 17. Januar 1945. In Bezug auf den Vorfall mit dem Stützpunktleiter L. Steg. Der Verdächtige wurde am 5. Januar 1945 von der Gestapo verhaftet. Alle Dienstgrade, die L. Steg in der Ortsgruppe innehatte, werden ihm entzogen. L. Steg darf keiner Partei beitreten und verbüßt seine Haftstrafe. Die Verhaftung des Stützpunktleiters ist der gerechten Denunziation durch seinen direkten Vorgesetzten zu verdanken, dessen Loyalität gegenüber dem Reich und seinem Volk zu würdigen ist. Heino Höller. Sie hatten recht, was die NSDAP-Bürokratie angeht. Die haben alles im Auge behalten. Ich habe eine Liste der Waffen erstellt, die zur Zeit des Verbrechens an unsere Gruppenmitglieder ausgegeben wurden. Das müssen wir gleich nochmal abgleichen. Ich weiß nicht, wie es möglich ist, dass die vorherige Staatsanwaltschaft dies übersehen hat. Ich habe den Befehl von Schwarz gefunden und wie sich herausstellte, bezog er sich sogar speziell auf Jan Naumann. In dem Fall von Jan Naumann, 2. Januar 1917, München, arbeitslos, ledig Abtstraße 12 in München, vom 28.04.1945. Wegen Beteiligung am Hochverrat ist der Gefangene als Verräter am deutschen Volk sofort hinzurichten. Gründe: Der Gefangene Jan Naumann wurde als Täter einer organisierten Operation erkannt, die vorsätzlich darauf abzielte, den Widerstand des Volkes gegen die Invasionstruppen zu schwächen. Von Schwarz. Das ist interessant. Es gibt einen Verhaftungsbericht, der zu unserem Datum und Ort passt. Sehen Sie einfach selbst. Hier wurde durchgestrichen. Jan Naumann, arbeitslos, Deutsch. Von Alfred Faltmann. Alfred Faltmann hat den Haftbericht gefälscht. Staatsanwaltschaftliches Fehlverhalten. Die Probleme des hessischen Generalstaatsanwalts gehen weiter, dass eine Sonderabteilung wieder einmal im Rampenlicht steht. Es werden Bedenken hinsichtlich eines möglichen Missbrauchs öffentlicher Gelder laut, die, wie einige behaupten, derzeit für die Wiederaufnahme längst aufgeklärter Fälle verschwendet werden. Unseren Quellen zufolge werden solche Ermittlungen zusätzlich durch die Unerfahrenheit und den Übereifer der jüngeren Staatsanwälte des Teams beeinträchtigt. Roter Herbst. Während Khrushchevs Politik der Entstalinisierung weitergeht, scheint der Einfluss Moskaus mit jedem Tag zu schwinden. Letztes Jahr war Wladislaw Gomulka noch ein politischer Feind des pro-sowjetischen Regimes, der wegen subversiver Aktion inhaftiert war. Gestern wurde er zum ersten Sekretär der polnischen Vereinigten Arbeiterpartei ernannt. Damit ist er neben dem ungarischen Minister Imre Nagy ein weiterer offen anti-stalinistischer Regierungschef eines Ostblocklandes. Du hörst Telefon klingeln. Yes, Paula? The witness you asked me to contact, Karl Schickert, just arrived. Thank you. I'll be joining you in a minute.
I'll be there in a moment. Durch einen Schuss von Kaliber 7,65 mm Browning. 7,65 mm Browning. 7,65 mm Browning. Fünf eins acht sechs drei drei zwei. 5186332. 5186332. Hier. Gruppenarbeiter. Ein militärisch ausgebildeter Gruppenarbeiter. Ein militärisch ausgearbeiteter Beamte, der ranghöchste Beamte und derjenige, der sowohl den Haftbefehl als auch den Schießbefehl aufgestellt hat. Er wäre der naheliegendste Beschuldigte, wenn er leider nicht tot wäre. Ein chauvinistisches Schwein, um Paulas Worte zu gebrauchen. Sie streitet sie ab. Einer der 3 verbliebenen Verdächtigen. Er behauptet, Herr Schickert habe das Opfer erschossen, obwohl er und Faltmann daran zweifeln. Let's go! Mr. Schickert, I didn't expect you yet. Arriving on time means you're 15 minutes late. Very traditional. Nothing wrong with good traditional values. Thank you for coming. My name is Esther Katz. I am the prosecutor in charge. I'll cut right to the chase. What happened on the 28th of April back in 45? So, you're finally reopening the case, aren't you? Yes, we do. There are questions that have to be resolved. It is time for some gentlemen to answer for what happened back then. Just to be clear, you are referring to? Kiebitz and local group leader Faltmann. So, your superior and your colleague. What had happened? On that day, Faltmann, Kiebitz and I had captured an alleged insurgent. We had taken him to the district office and locked him in a cell. It was an old man. Was his name Hans Naumann? Oh, ich liebe diese Befragungen, ne? It's more than 10 years ago. I'm pretty certain that this was his name, yes. Please describe the situation. Shortly after, the 2 men came out. Pointing to the cells, the district leader gave the command. Welchen Befehl? What kind of command? He ordered us to shoot the prisoner. The district leader returned to his office together with Mr. Kiebitz. Mr. Faltmann asked me to follow him. Together we walked down the corridor to the cell where the old man was kept. Das macht theoretisch Sinn, weil Kiebitz hatte, also zu Kiebitz wurde ja berichtet, dass er mal der Fahrer von Schwarz war und Schwarz meinte, er hätte seinen Fahrer ins Büro geholt. What did Mr. Faltmann do? The group leader raised his voice.
Do you remember his words? He told me to shoot the prisoner. Ich glaube, er hat das auch gemacht. Ich glaube, Schickert war's. Wobei, And did you shoot the prisoner? No, I did not. The man was clearly innocent. You did not? Really? Just like that? Not just like that. I refused the order because the prisoner was not the man we were looking for. He was accused of... what was it again? I remember someone mentioning it. And me thinking, that's impossible. Just a second. I have that somewhere. ich habe wieder nicht aufgepasst. Let's see. No, this had nothing to do with it. How did your superior take your refusal? Not well. He yelled, and I argued. Do you remember your words? I told him that it made no sense and that we should refrain from doing that. Group leader Faltmann then threatened me. He said he'd report me to the Gestapo, that I would be severely punished, possibly killed. But you still refused. I did. I just couldn't do it. I left the room. Outside the cell, I met Kibitz, who was about to enter, a gun in his hand, cocked. The next thing I hear is the shot. Ja, aber wo war denn dann Faltmann? Was your local group in contact with other local groups? We were in permanent contact with all the other Bavarian groups. Who prepared the cells for prisoners? A few colleagues from the local group. It did not take much to set up. With a bucket and a mattress, it was done. Did prisoners ever stay longer? A couple of days maximum. They were here for interrogations. Just a bucket and that's it? They were prisoners. How did you make sure you had enough electricity? We had a generator for power outages. And oil lamps. I can still hear the air raid siren in my head. I remember Mom waking me up. Pack your things, get into the basement. How did the members of your group spend their free time? They went drinking together. Not me though. I don't drink. I prefer being home early and getting a healthy sleep. Natürlich. Were there any other prisoners at that time? No. The old man was the only one that day. Oh, aua. Was it common for prisoners to be executed? No. We were a local group, not the SS. Why did you relocate the office? Because of the big air raid, we wanted to be underground. We hoped that we would be safer there. Can you tell me more about your local group? We mainly wrote reports and helped in the district where help was needed.
How was working under District Leader Schwarz? He was a strict man with defined values. Easy to work under because he was so organized and knew the strengths and weaknesses of each member. How was working with Mr. Feldman? A power-hungry bully who kisses his boss's butts and belittled his subordinates. And that's if you were on his good side. Let's say his threats shouldn't be taken lightly. How did you and Mr. Kiebitz get along? You both held the same title? Mr. Kiebitz. Yes, we both were local group members. We did not get along so well. How did you fit into this local group? I have always proudly done my duty. I oversaw security. Wo sind die letzten 2 Beweise? Blöd. Ah! Were your group's actions documented? Certainly, but that wasn't my task. District Leader Schwarz took care of it. But most of those files were destroyed, unfortunately. If somebody did stay with Schwarz, it could have been documented somewhere. For how long did Mr. Feldman talk to Mr. Schwarz? It was just a short meeting, maybe for a couple of minutes. Das kommt aber hin. So what you are saying is that Mr. Kiebitz shot him. He did indeed. I know it. But why would he do that? What was his reason? What do I care about his reason? What he did was wrong. That's why I'm glad the case has been reopened. You break the Ist klar. rules, you get punished. That's the way it should be. We will make sure the right people face the consequences, Mr. Schickert. Thank you for coming in. The pleasure is all mine. Goodbye, Miss Katz. Interesting. The suspects contradict each other in multiple aspects.